Bonjour Champangui, bonjour à tout le monde. C'est votre Ntoumouane, Swadiki Mbazi. Aujourd'hui, nous allons parler d'un sujet d'une importance capitale. J'aimerais vous parler de la modestie. La grandeur silencieuse de ceux qui savent d'où vient leur lumière. Mes frères, mes sœurs, Zola. Dans un monde qui cherche à se montrer, à se faire entendre, à briller à tout prix, il existe une vertu rare, une qualité noble, un parfum discret qui relève la vraie élévation intérieure, la modestie. La modestie, cher Muntu, n'est pas l'effacement de soi. Être modeste, ce n'est pas se rabaisser, ce n'est pas se cacher, ce n'est pas nier ses talents. La modestie Congo, c'est savoir que ce que j'ai reçu vient d'en haut. C'est reconnaître mes dons sans les transformer en orgueil. C'est briller sans éblouir. La modestie protège ton cœur de ton chemin et de tes adversaires. Celui ou celle qui est modeste ne cherche pas la validation extérieure, ne cherche pas que les humains l'applaudissent. Il n'est pas esclave des applaudissements des êtres envoûtés, possédés. Celui qui est modeste agit par conviction, non par ambition. Et c'est ce qui le rend libre. Le beau Muntu nous enseigne que la modestie est une armure contre l'ego, une barrière contre la chute et un canal direct avec la lumière divine de Mama Wandombi. Voilà pourquoi le monde conscient doit manifester la modestie, puisque la modestie attire la grâce de la source divine unique. La modestie divine, chers Zolampangi, active le lien du monde et la source. La source divine ne regarde pas la surface. La source divine regarde le cœur, et le cœur modeste est un temple ouvert à la sagesse de Mama Wandombi. Dans les textes sacrés, dans les enseignements des sages, dans les traditions ancestrales, la bénédiction descend toujours sur les humbles de cœur, parce que la modestie préserve la pureté. Elle fait de toi, ô Muntu, un serviteur de la vérité et non un esclave de l'image. La modestie guérit les relations humaines. Un être modeste écoute plus qu'il ne parle. Un être modeste respecte plus qu'il ne juge. Un être modeste donne sans se vanter. Un être modeste reconnaît la valeur de l'autre sans compétition. Il ne cherche pas à dominer, il cherche à contribuer. Et dans ce silence tranquille, il inspire. Dans ce silence tranquille, il élève. Dans ce silence tranquille, il bâtit son bruit, mais avec grandeur. Oui, cher Bangui, je t'invite aujourd'hui à choisir la modestie dans tes paroles. Que tes mots portent la lumière, pas l'orgueil. Je te demande de choisir la modestie dans tes victoires. Il faut que tu remercies plutôt que de te glorifier. Et il faut choisir la modestie dans tes talents. Utilise-les comme des dents, non comme des armes pour faire du mal ou pour dominer les autres. Choisis la modestie dans tes relations. Cherche l'harmonie, pas la domination. La modestie est une couronne invisible. Oui, cher Zolampangi, tu n'as pas besoin de crier ta valeur. Tu n'as pas besoin de dire « je suis supérieur, je suis intelligent, je suis le premier ». La lumière qui vient de la source divine unique n'a pas besoin de projecteur, n'a pas besoin de dire « je suis, je connais, je suis le meilleur ». La tradition nous enseigne que le monde qui est connecté à Mama Wandombi, le monde qui est connecté au Bumundu, est celui-là même qui est stable, qui est calme, qui est silencieux. Voilà pourquoi le Bumuntu nous enseigne, sois modeste et tu seras puissant, sois discret et tu seras protégé, sois humble et tu seras élevé. Oui, cher Zolampangi, car la modestie ne te rend pas petit, elle te rend vrai. Et celui qui est vrai marche toujours sous la bénédiction. Zola, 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 Matondo Mamingi,
C'était votre tout monde, soit qui basé, qui monte toujours, Matondo Mamiki.